Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 10 tarík Februari 2025, cómbaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arab Vision hóboror surkí ókkol. Lana sorkare Rohingya ókkolore Maungdaw townot mazé dórmo forok goríyore zaito noder. Rohingya ókkolor mosola hól goríbolla Bangladece koumi somaga ar duniyair manúic ókkolor hañsé aros goijjé. Noya aiccé dé Rohingya ókkole Bangladecor refuji kemot mazé tákibar zaga nofai, toitta bacá baniyóre táker. Boidecór hóboror surkí. Israilor fous ókkole hamla gorí 6 mah ola maiyafua uggúa mari félaiye. Hóboror húlasa. Maungdaw townot Lana sorkare Rohingya ókkolore dórmo forok goríyore nizor górot mazé wafes zaito nodonor zoriya Lana sorkare Rohingya ókkolottu beci perecani ar ocánti lagedde híyan zana giyé. Maungdawr ekkuwa dui Lana sorkare Rohingya ekzone hoiyé dé, añára Maungdaw townot mazé foida óiyi, Islam dórmo maniyóre dhoóñr óiyi. E Maungdaw town yíanore añárar bafdadaye dine raite mehénnot goríyore torki goijjé dé ekkán zaga. E zaga híyanot mazé añárare Mog bagi ókkole zaito nodonor zoriya añárattu beci ocánti lager buli hoiyé. Ze zagagán añárar nagi háça woton, e zaga yíanore atokbadi Mog ókkole kobza gorí baade, ebbe beggúnor age Buddhist dórmo manoiya ókkol nizor górot mazé wafes zaito diyé, hítarare aza goittó diyé. Rohingya ókkol nizor gór ar fara town ókkolot mazé zai faittó, zodi oinno dórmo manoiya óito buli. Ehón zai nofarónor mani óilde sirif Rohingya ókkole Islam dórmo manonor zoriya nizor górot mazé wafes ehón foijjonto zai nofarér buli beci ocántir sáte hoiyé dé híyan zana giyé. Lana sorkare Rohingya ókkolottu larái fóto ói baade nizor górot mazé wafes zaiyóre cántir sáte táki faribó dé híyan acá accíl. Kintu atokbadi Mog ókkole nizor acáre fura nogorónor zoriya dilor biyaram bari zargói buli Rohingya ekzone hoiyé dé híyan zana giyé. Añára ar Mog ókkol yar age lamba thaim foijjonto cánti accílam. Yá Mog ókkole endilla goríyore ocánti nogoré. Ehón atokbadi Mog ókkole Rohingya ókkolore dórmo ar koum forok goróne beci ocántit asé. Mog ar oinno dórmo manoiya ókkol górot mazé, farat mazé, townot mazé zaiyóre nizor dórmore cántir sáte adai gorí farer. Kintu Rohingya ókkole nizor dórmore adai gorí nofarer. Rohingya ókkole aiyédde Romzan macot mazé Maungdaw townot mazé zaiyóre nizor dórmore falon gorí faribó dé híyanor acá nai buli Rohingya ókkole beci perecanir sáte Arab Visionor mazé hoiyé dé híyan zana giyé. Rohingya ókkolor mosola hól goríbolla Bangladece duniyair manúic ókkol ar koumi somagar uzir Antonio Guterresor hañsé Bangladecor buddí dibar uzir Daktor Holilur Rohmane Februari macor 7 tarikor din aros goijjé dé híyan zana giyé. Elaka cánti nai dé hétolla Rohingya ókkolor mosola hól goríbar babute zeto oto dure zargói dé hétolla duniyair manúic ókkolottu miliyóre Rohingya ókkolor mosola hól gorí donnan beci dorhar óiye buli janab Daktor Holilur Rohmane koumi somagar uzir Antonio Guterresor hañsé aros goijjé dé híyan zana giyé. Janab Daktor Holilur Rohmane Arkanor bútore Rohingya ókkol insáni modot loiyóre wacá tirecá duk fadde híinor babute ar Arkanor hálot muúmikká cánti nóoibó dé híyanor babute húciyari diyé dé híyan zana giyé. Ar háwai bumbari gorí manúic ókkol mari féladde híine bon goríbolla Daktor Holilur Rohmane koumi somagar uzir Antonio Guterresor hañsé aros goijjé dé híyan zana giyé. Bangladec Cox's Bazar Ukiya elaka Baluhali Kemp 20 Block B1 ot mazé toitta sára loiyóre noya aiccé dé Rohingya ókkol asé dé hítarattú e cítor thaimot mazé beci muckil óiye. E kemp inot mazé noya aiccé dé kessú Rohingya ókkolottu 3 mac óiye, ar kessúttu 2 mac lóti óiye. Noya aiyóre egana guccír górot mazé tákileyó ehón aró lamba thaim foijjonto táka foredde hétolla eganar gucír gór cóñço ónor zoriya bicí mockil óiye dé híyan zana giyé. Híyanolla bóli noya aiccé dé Rohingya ókkol noya ekkána zagat faiyóre toitta bacá baniyóre tákibolla kucíc gorá forer. Hás gorí burá manúic ókkol ham horos gorí nofarónor zoriya racón loiyóre nokula de hétolla egana gucí ókkolottu rakíte bicí muckil ói giyói. Nizor egana gucí ókkolor górot mazé háite loite ar fúañti tákite soil, hombol, mocóri, aró oinno oinno zorurotor sis ókkol nofónor zoriya hítarattú tákite bicí muckil ói giyói dé híyan zana giyé. Ehón noya aiccé dé Rohingya ókkol hítara honómikká zaga nofáiyore kemp kurir mazé bacá baniyóre tákedde híyan zana giyé. Endilla muckilor thaimot mazé Bangladecór toitta hókumote tákibolla zaga diyé dé híyanot mazé Bangladecór hókumotor hañsé Rohingya ókkolor torfóttu cúkuriya zanaiyé dé híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Israil ar Hamasor ceasefire ói baade Israilor fous ókkol Gazar Netzarim elakare kobza gorí félaiyé bóli Israilor hókumote hoiyé dé híyan zana giyé. Dunú torfór razinama ói ceasefire goijjé dé híba muúmikká Israile thaim aró baráibo dé híyanot mazé cubá ói giyói hoiyé dé híyan zana giyé. Dunú torfór ceasefire-or razinama loiyóre Netzarim elakat mazé Folostini ókkol asé dé hítarare nizor górot mazé wafes dibar babute Israile ejazot diyé dé híyan zana giyé. Israilor fous ókkole Jordanor fosímor doijjar hañsat mazé hámela gorónor zoriya 8 maicá hámel óiye dé 23 boisoijja cómola maiyafua uggúa mari félaiyé bóli Folostinor sehetiye deraiye hoiyé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bícan soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.